Jate alanglitum nangthan, mate class along teacher ta atum nangthan, mate If the given exam center is very much equipped with computer, you will get computer, otherwise it will be a pen and paper test. Okay, I will tell you that pen and paper is must, okay, because we people are very much not well acquainted with our computers. Right? Although we are very much okay with computer in terms of game and Kali program ke la, konat ma Central University kapuri re, kosonson, Nagaon along dam nangkokpo. Guwahati University along dam nangkokpo. Ilitum la ko ke dun do ma ilitum. Kedo-an atum si dochot di tane ke-ong do kali jata. Jasemet pet abangke pini Volongkom Aji KSA aro ahin pen CUET mate Common University Entrance Test labangso aphuthak Karbi along, Karbi akhei along kacharli boi ariso ejang atum abang labangso aphuthak ko-an kacherok tok avelang. Si labangke isi lano higher secondary level examination tangdet pen puthot 4 years undergraduate course kacharliji aphan abangke non abangke labangso abangke mandatory pinchongdet. Mandatory kepinchongdet abangke lake Central University pen. Lapen Central University ilitum Karbi Anglong pulotangte labangke Central University affiliate college saide. Diphu Government College pen kechenglok, Assam University pen kechenglok. Lapen dak kadokave anta Silchar University pensi nangkecontrol pinak, nangkelang chari pinak amatsi labangke ilitum Karbi Anglong abangke la CUET examination abangke pidunvek nangkokpo. Kali pon lake ilitum osomar atum abangke lake mena along kacharliji avai sai avedet pulo abangke. Si labangso akemang pensi alanglitum abangke dak free coaching labangso service abangke provide ponlo mate Karbi ariso ejang atum aphan kacharli boi a-ove kimi atum aphan labangso akejoi pen kacharli along abar fai abangke piponlo. Lasi labangso amei along abangke nelitum tiri pi pen setame nangchetong pen ingpu ponlonglo, lasi labangke alangtum setame chorolo. Lapen ning chingsampiklo. Lapen ison abangke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari boi Doctor Tuliram Ronghang CEM KAAC, lapen Education in charge EM Richard Tokbi as kehai aphan setame kachiningri kangtung abang lalo. Je la CUET examination center abangke ilitum Assam along setame longphovet kedo. Si labangso center abangke ilitum Karbi Anglong ta tongsekot pen nangbithek pulotangte ilitum ariso ejang mate kacharli boi students atum abangke akejoi doji pusi alangtum setame chiningri ponlo. Lapen alangtum setame labangso asai abangke prapjin pen nangpi pajir pon aphan te ilitum setame ansose alangtum aphan setame kachoro abangke choro nangkokpo. Lasi labangso aphuthak setame neli ahin pen abangke alangtum aphan chiningrilo. Lalo. Non amat ke ST students atum aphan kaheno mate kanahok doji pu alamthe abangke ingchap dam seta long ke longlelang tema. Setame lake non apirthe abangsi kachingbai pinak asonsi nangmandetlo, competitive pu asonsi nangmandetlo apot labangke ilitum ta prepare nangkokpo. Kali pulotangte lake ultimately isi Central University mate di, Central University pensi nangkaconduct, NTA pensi nangkaconduct pinak apot lake Ministry of Education, Government of India pensi labangso power abangke do. Si labangso along abangke just tongsekot pen ilitum inghapdun chekji pu abangke ilitum chesong setame un-edetji ma pusi neli matha. Jongsi chesongdun setame apor abangke enji. Seta ilitum osomar abangke mo ke exam atok longle, lapen kaprek admission setame longledet pulotangte lake ilitum si kanahok abang dopo. Si ning abangke ilitum bi nangne, ilitum ta laso aphuthak abangke chesong pon nangpo. Je ilitum ta tongsekot labangso center abangke Karbi Anglong along kenangsot do lapen Karbi Anglong along kedo a-college an abangke lake isi Central University pensi nangparlo pon mate dak ke nangbi pon pinak apot labang ilitum aphanta center abangke kenangsot do abang ilitum demand abangke raise pon nangpo kevangjilang arni abangke. Lapen ilitum setame lamchak chipilo, labangso demand abangke ilitum raise vekpo lapen lake chunchitik setame itum chesong nangkokpo labangke. Chiverlo. Alternative solution pulotangte lake entrance test le un-e pu setame ilitum Karbi Anglong non ason ilitum mena along kedo college along abangke lake long intake capacity si pekponpedet puke mati di. Amatsi kaprek avarsai abangke konane jongsi private institution do, atau ho mate la Central University kaparlo le college mokha abang pichuri dam nangkokpo lapu pulotangte. Seta isi ladak abangke matha meme abangke lalo. Kaprek a-college Karbi Anglong pen angtan nangsi damji pulotangte labangke percentage abangke mesen nang labangke. Percentage meme pulotangte lake admission ke longledetji labangke. Lasi pule punon, pule punon sitame ilitum council along kachari voi atum abangke lake arpu thedung do. Athema alanglitum si det longri ke keraikom penak alangtum si ove kimi aphan sitame aphrang ke kelang pon nangji atum pulo tangte lake solution abang alangtum rivek nangji labangke. Ilitum ri chot puke chokchedetji. Si choro lo, alangtum media nangtum aphan sitame, lapen alangtum kachingthon Walong Tamaji KSA branch Ruby Singnar, lapen kadokave aphan sitame choro lo. Lasi nelitum Walong Tamaji KSA branch ahin pen labangso CUET pu Common University Entrance Test pu labangso exam kipi nangji pu nelitum birta longdunsi, nelitum branch hoi pen chingvai lapen nelitum Central Committee atum ahin pen chingvai chingsaisi puthot nelitum bidi chepachoi seraisi nelitum kachinghon Madhuram Lekthe akehai aphan sitame nelitum alangli rideng damlo, lapen alangli pen sitame bidi suri chethan chimumsi alangli ahin pen sitame nangcherap nangchetongdunlo, lasi alangliphan sitame choro ponpiklo, lapen nelitum kenangsot abang ke lalo, non nelitum Bolong Kamaji KSA branch ahin pen labangso CUET free coaching service abang nelitum pipon ikdetlo, lasi lapen kaprek kaprek hamphang kedo-an mane kaprek kaprek adim tame Karbi Anglong adda do, lasi kaprek kaprek adim sitame labangso free coaching abang sitame un-an pen kebi pondetji aphansi neli chinilo, lapente Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame alangtum tongsekot pen labangso free coaching sitame itum kachinghon a-students atum aphan non ove kimi atum aphan tame un-an pen kabor-idunji mate keklem pidunji aphansi neli ahin pen choningri kangtung. Lalo.